สวัสดีทุกท่านนะคะ So I think we'll start now. It is time. Good afternoon, everybody in Thailand, and good morning to Petra and to Mona from Galileo School. My name is Kim Jongsatit Watanan. I'm the CEO of Nanmi Books. Thank you so much, everybody, for joining our exchange today. The topic is the case study from a German school. How does Galileo School organize learning during COVID lockdown? We are super lucky to get the agreement from Mrs. Petra Ferrari, the head teacher of Galileo School, to come and share with us today what she does with her school that is so wonderful. In fact, one of my youngest sons, he attends Galileo School in Stuttgart in Germany, and we are super impressed on how Mrs. Petra does this. So without further ado, I would like to ask Mrs. Petra to start her session and share her screen. I will be doing a brief translation in Thai after each slide. And after her presentation, we're going to have a short Q&A sessions that you all can ask questions. If that sounds okay to you all, I will hand over the stage to Mrs. Petra. Yeah, good. Next. So. Hello, everybody from Stuttgart. My name is Petra Ferrari, and here is my colleague, Secretary Mona Lindmeier. Hi, good morning, everybody, or good afternoon. Yes. We try to share our presentation. So, Mona, mach du mal. So, OneDrive ist wo bei dir nochmal? Nee, wir müssen in die... Genau, OneDrive, wolltest du da rein? Genau. Yes. You can see our screen. Not yet. Now. You cannot see it. 1 minute. Zoom. So, Inhalt zeigen. Bildschirm. Good. Übertragung starten. Good. Okay. Now you should see. Yeah, we can see your screen now, Petra. Okay. Wonderful. Okay, OneDrive, genau. Dann müssen wir... Und dann machst du es auf und dann Play danach. Mach du mal. Ja. Good. Can you see it? Yep. Great. Okay. Okay. Our school is in the middle of Stuttgart, a town of 600,000 inhabitants. Yeah. And we have no schoolyard. This is the rooftop playground of our pupils. My name is Petra Ferrari. I worked for a long time in Italy. Our school was established for 10 years ago, almost 10 years ago. We have 2 classes per grade. 4 classes is the primary school in 4 grades in Germany. We are state-approved alternative school, and we have an integrated kindergarten of 40 children. Exactly. ค่ะก็โรงเรียนกาลิเลโอเนี่ยอยู่ที่สตุตการ์ตนะคะแล้วก็มีประมาณ2ห้องต่อชั้นนะคะโรงเรียนประถมที่เยอรมันจะเป็นป .1 ถึงป .4 แต่ว่าโรงเรียนนี้เนี่ยจะมีอนุบาลด้วยเด็กประมาณ40คนสำหรับอนุบาลนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นโรงเรียนเอกชนที่ได้รับการรับรองจากรัฐแล้วก็เป็นโรงเรียนทางเลือกค่ะ When it was last March, we had everybody has a great difficulty with the COVID, but we had before decided what we wanted to do with the media with children, and Galileo, our Namengeber, wie sagt man da? Our Galileo, the title? It is our a great research man, and he always said curiosity is the first step in solving a problem and the first solution to a problem. And for this reason, we are very curious, and we wanted
also before the COVID time that the children use media is important to us to use it in a meaningful, creating, inquiry-based, self-determined, participative and critical approach to media, and not only using apps and looking videos, but to produce themselves things. ค่ะก็ที่โรงเรียนกาลิเลโอเนี่ยก็มีแนวคิดเหมือนกับเจ้าของชื่อโรงเรียนเนาะคือนักวิทยาศาสตร์กาลิเลโอก็คือความกระหายใคร่รู้เนี่ยเป็นก้าวแรกในการที่จะแก้ปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่โรงเรียนก็คิดมาตลอดว่าจะเอาเรื่องดิจิทัลหรือว่าเรื่องมีเดียเนี่ยมาบูรณาการการเรียนรู้ยังไงให้มีความหมายที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีแนวคิดแนวสืบเสาะนะคะได้มีการเรียนรู้แบบเป็นกลุ่มเป็นส่วนร่วมแล้วก็ช่วยคิดวิเคราะห์ด้วย That's okay. We worked also before the COVID time with MS Office 365 with all the colleagues, and then arrives the moment in March of the lockdown. We wanted to have a slow transition, but because of the lockdown, we had to move faster. Yes. Yeah. We wanted that the children use Microsoft Office in September, but then we had to start in March. And immediately. And then the first thing we did as school leader, we wanted to have the same attitude. ระหว่างที่รอคุณเพทรากลับมาคิมขออนุญาตแปลต่อนะคะก็ความจริงที่ใช่ค่ะเดี๋ยวรบกวนกระแตพินให้สปีกเกอร์อยู่ที่ตรงด้านบนนะคะตามที่คุณครูแนะนำนะคะก็ความจริงที่โรงเรียนกาลิเลโอเนี่ยก็ใช้ Microsoft 365ในการสื่อสารแล้วก็ทำงานร่วมกับทีมครูมาตลอดแล้วก็ความจริงตั้งใจจะเริ่มใช้ Microsoft 365กับเด็กๆตอนช่วงประมาณเดือนกันยาปี20นะคะแต่พอโควิดล็อกดาวน์ที่เยอรมันเนี่ยเริ่มตอนมีนาปี2020ก็เลยต้องแบบเร่ง transition ให้เร็วขึ้นกว่าที่คาดหวังไว้นะคะ So we wanted to slowly progress with the MS Office. But because COVID, because we had to lock down the school in March, which was faster than we expected, we decided to have a new attitude at our school and convey this to all the students, the teachers, and everyone in our building. So the rules were to radiate a positive attitude to the kids. We we said making mistakes is not a problem, that everybody learns through mistakes. Because nobody of us did either an e-learning, was an e-learning teacher. Everything was new for us. We taught in class and never digital. Mm-hmm. We said we would take all concerns seriously. And our important factor was keeping in touch with the parent-student, the student-student, and parent-to-parent, that no one feels alone or left alone. And we have a very supportive team, and we were supportive for the children as well. And we're very curious and always willing to learn more, and we conveyed this strong training culture. So through our hard dedication, we showed the children that we care about them on a daily basis. That's wonderful. ก็ในการที่จะเริ่มมันไม่ง่ายเลยนะคะเพราะว่าแม้กระทั่งคุณเพทราเองก็ไม่เคยที่จะต้องสอนด้วยวิธี e-learning ทั้งโรงเรียนสอนแบบ on-site มาตลอดเพราะฉะนั้นก็คือใช้หลักการเป็นแบบ positive attitude แล้วก็บอกครูทุกคนว่าทำผิดไม่เป็นไรใครเป็นปัญหาอะไรให้บอกเลยเราจะแบบช่วยกันแก้อย่าง serious นะคะแล้วก็ใช้แนวทางว่าการสื่อสารระหว่างผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยต้องแบบใกล้ชิดสื่อสารกันได้ตลอดนะคะก็แบบนี้มันถึงสามารถ work ได้ค่ะ Okay. We can move on to the next slide. Yes please
Okay. Okay, here you see our Galilea is our school figure, our mascot, and she was always in the videos of the teachers. Here you see one of our teachers doing sports. Exactly. Sports. It was every day. It was a sports video, and to improve also the things of movement in a lockdown. We had different programs. We had crafts, we had baking, we had cooking, we had exercises, and Galileo accompanied us every day on a digital way. โรงเรียนจะมีมัสคอตชื่อว่ากาลิเลอานะคะเป็นตุ๊กตาหมีตัวนี้แล้วก็เวลาคุณครูสอนจะมีตุ๊กตากาลิเลอาร่วมสอนอยู่ด้วยตลอดอย่างภาพวิดีโอนี้เป็นคุณครูที่สอนวิชาพละค่ะทุกวันเนี่ยเด็กๆจะต้องทำพละเพราะว่าอยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวแต่นอกจากนั้นก็จะมีแบบทำกิจกรรมทำกับข้าวอบขนมนะคะมีศิลปะมีหลายกิจกรรมที่โรงเรียนทำกับเด็กๆค่ะ It was our main focus, the maintaining this relationship, and it was also to children supporting children. We had here in our building 15 pupils in a emergency care. And they belong to the parents belong to the important infrastructure to make sure everything goes running smoothly in the city. And they were here and they produced podcasts, videos for the kids at home. Here is one of our Galileo radio podcasts, but also videos. And here's Charlotte's math class. She did a lesson in math, and they were part of the teacher teams. Yeah, part of the lessons. Yes. Class. คือที่โรงเรียนกาลิเลโอจะมีนักเรียนประมาณ15คนที่พ่อแม่ทำงานในหน่วยหน้านะคะเขาจึงไม่สามารถเรียนที่บ้านได้ก็มาเรียนที่โรงเรียนแล้วเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำพวกพอดแคสต์เพื่อคอยส่งข่าวให้เพื่อนๆที่ต้องเรียนที่บ้านพอให้กำลังใจแล้วอย่างน้องชาร์ลอตคนนี้เนี่ยก็เป็นคล้ายๆหนึ่งในทีมครูที่ช่วยสอนเลขให้กับเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านด้วยค่ะ Children need structure. It's necessary to have a structure also at home, but we have not a timetable exactly as at school. But we had a weekly plan we do with a tool of Padlet. You can see here one of this, and we can also share after the conference one with you with the topics, and there were then a link of a video and the explanation of the teachers, and also little things to create for the children. And then there was the daily schedule you see here on the board. But the videos that the teachers created, they made by themselves. They didn't take the videos off YouTube or any digital channels. They created them themselves. Yes, we had more than 500 videos created by our teachers. Which is also a new chapter because they were in their own homes making these videos for the children. ก็เขาคิดว่าเด็กๆจำเป็นต้องมี structure นะคะแต่เขาไม่ได้ทำเป็นตารางสอนเหมือนกับสมัยที่เรียนในโรงเรียนนะคะก็ทางด้านซ้ายจะเป็นว่าคือเด็กจะเห็นภาพเด็กและผู้ปกครองจะเห็นภาพรวมว่าในสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้างนะคะเขาก็ใช้โปรแกรม Padlet นะคะแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยท่านก็จะเห็นในภาพด้านขวาคือจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยจะมีเรียนอะไรบ้างเป็นหัวข้อแต่ไม่ได้บอกว่าอะไรเรียนกี่โมงนี้คือให้ไปจัดการตัวเองซึ่งคุณครูซึ่งก็ต้องอยู่ที่บ้านเหมือนกันก็จะเป็นคนทำวิดีโอในการเรียนการสอนให้กับเด็กๆนะคะไม่ได้เอาวิดีโอมาจาก YouTube หรืออะไรซึ่งตอนนี้ก็มีมากกว่า500วิดีโอแล้วนะคะที่ทำกัน It's also important to say that all the videos material are in the channels of office. Every kid that has an
access to an email address, and then they had access to all the programs. There was group chats, there was class chats, there was after school chats. So the kids could sign in everywhere with their email. And also write or call the teacher singularly. Yeah. ค่ะก็เขาจะให้สำคัญที่ทุกคนต้องใช้แพลตฟอร์มเดียวกันก็คือ Microsoft 365 นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆจะเขียนหาครูจะโทรหาครูก็คือทำผ่าน MS 365หรือว่าเวลาที่จะเข้าเบรกหรือว่าเข้าในการ class discussion หรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็เข้าผ่านโปรแกรมเดียวกันตลอดค่ะ Okay, we had these virtual classrooms for the parents to have certain times of the day blocked where they had school. Yeah. They could themselves had video conferences and other things, and there were also times where they worked together. The children worked together. They had team projects or teamwork together, or they had also time where they could work on their own, where they could work through the math book or German exercises where they didn't have to work with anyone else. We also offered an after-school program where the children, what we said before, where they could craft, cook, or bake. And this is a nice example where they're in digital class and they even were so polite to ask if they were allowed to go to the washroom and have a break. They were so focused. Yeah. ค่ะก็ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่เด็กๆต้องเข้ามาเจอครูนะคะแล้วมันก็จะมีช่วงเวลาที่ให้เด็กๆเรียนคนเดียวแล้วก็มีช่วงเวลาที่เด็กต้องทำงานกลุ่มนะคะทุกอย่างในโปรแกรมเดียวกันแล้วก็โรงเรียนก็ยังให้เด็กๆเข้าวิชาชมรมนะคะไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวหรือว่าศิลปะก็ทำผ่านโปรแกรมนี้เหมือนกันอันนี้เขาก็ให้เป็นโจ๊กว่าขนาดไปห้องน้ำเด็กยังแบบขอไปเข้าห้องน้ำผ่านออนไลน์ด้วยนะคะ Also the challenge-based learning, a lot of projects. Here you can see a project with a task for the entire family. For the entire school. To be creative. We got these lockers for school. They were brand new. And we wanted to be creative and artistic. And we told all the families to hand in their designs for the locker, and then we picked the winners at the end, and they got to be on the lockers then, their artwork. ค่ะก็มีกิจกรรมเป็น challenge สำหรับทั้งครอบครัวคือพ่อแม่มามีส่วนร่วมได้นะคะในการแข่งขันว่าภาพของใครจะได้มาตกแต่งล็อกเกอร์ใหม่ที่โรงเรียน For us, the future skills are very important before the lockdown and also now, and for this we're the standard that our assignments are always in creative, collaborative and cooperative. And here you see some of the results that children worked together in a virtual room, and the results of groups you can see here, and also as they work together at home. These are siblings that are working together. Sorry for interrupting. They're siblings working together from different classes, grade 1 and maybe 4. Then you have other kids talking to each other and working together on the projects. ค่ะก็แนวทางการจัดการสอนที่โรงเรียนคือ 3C นะคะคือ cooperative collaborate แล้วก็ creative เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ใหญ่สำหรับครูก็คือว่าจะให้โจทย์หรือว่าให้ assignment เด็กๆยังไงที่ให้ตอบโจทย์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเนี้ยสะท้อนผลงานที่ต้องทำเป็นกลุ่มบางครั้งก็พี่น้องทำด้วยกันบางครั้งก็คือทำกับเพื่อนใน virtual group ใน classroom นะคะ Here is one example of my daughter, because I think there are some of you also in a secondary school. I think, Kim, we don't share it now, the video, because it's a bit too long, but we will send you the link. But I wanted to say that as a mother also, I've seen that all the projects
where also children and younger learners are involved. They are motivated is when there is a project and a result they can create. And in this case, the assignment was create your ideal world. And my daughter and two other friends, they produced a YouTube video. They did it with Minecraft, with coding. They studied with this project a lot of English, and who's interested can watch the video. But I think this is very important for every age of learner to be creative and to have a product after the work. And be able to create it on your own, not the teacher telling you what to do and how to do it. คือคุณเพทราเขาทราบว่ามีบางโรงเรียนที่เข้าร่วมเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะเขาก็เลยเอาตัวอย่างของลูกสาวเขาซึ่งอยู่ชั้นมัธยมมาซึ่งต้องทำโปรเจกต์ที่บ้านร่วมกับเพื่อนระหว่างที่ทุกคนต้องอยู่ที่บ้านใช้โปรแกรม Minecraft นะคะในการเขียนโปรแกรมสร้างวิดีโอตามโจทย์ที่ครูให้ก็คือว่าโลกในอุดมคติซึ่งมันก็เลยทำให้เขาเห็นว่าความจริงเรียนออนไลน์มันสามารถใช้โครงงานเป็นเครื่องมือแล้วมันเวิร์กจริงๆเขาเห็นลูกเขาแบบตั้งใจทำแล้วก็พอเด็กๆเห็นว่ามีผลงานที่จับต้องได้เนี่ยมันก็ทำให้การเรียนรู้มีความหมายค่ะ One of your questions was feedback on children's performance. It's very difficult to evaluate. To evaluate. We have to admit, but I think as a video, as a child is able to produce a video in this with these standards, or a podcast, or is teacher is for the others, it's proof that they're learning by themselves or with a team. Yes, we have standardized tests in reading, writing, and listening for the subjects, but we think that in the future it's less important. We have competency reports, we have development talks with children and parents together, with individual children reports. And now in the COVID time, we switched to e-portfolios made by the kids. Children. Yes. Yeah. Where we gave them a structure, and it was through Book Creator. Yes, yeah. with the app Book Creator, and we gave them guidelines, and we helped them to set everything up, and then they were allowed to be creative and do the e-portfolios by themselves. And reflecting. Okay. Kim. Thank you. เดี๋ยวกระแตช่วยมิวต์ผู้ร่วมสัมมนาให้หน่อยนะคะค่ะค่ะเพิ่นว่ามีคำถามมาล่วงหน้าอยากให้แชร์เรื่องการประเมินผลนะคะคุณเพทราก็บอกว่าไม่ง่ายนะคะสำหรับที่โรงเรียนเนี่ยก็ใช้หลายวิธีคือสำหรับเขาเนี่ยคิดว่าการทำงานการให้โจทย์เป็นโครงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสำคัญแล้วพอมันมีชิ้นงานอันนี้มันเป็นคล้ายๆกับผลงานเชิงประจักษ์ว่าโอเคเด็กได้ทำงานจริงทำร่วมกับเพื่อนจริงแบบนี้นะคะแล้วก็ที่นี่จะใช้การประเมินแบบ competency ก็จะมีเป็นตารางการประเมิน competency ที่จะของแต่ละวิชาก็จะใช้คุยกับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองเลยว่าด้วย competency นี้คือเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยพอเป็นช่วงโควิดก็เลยใช้หลักการ e-portfolio นะคะก็ใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Book Creator แล้วก็สอนเด็กๆว่าในการประเมินตัวเองเนี่ยให้มีหัวข้ออะไรบ้างแล้วเด็กๆเขาจะทำเป็นคล้ายๆกับรายงานfeedback ของตัวเองนะคะ Here you see the structure of the e-learning portfolio, and then also in grade 1 they were able to reflect their own learning path and to fill out this and be creative. There were also pages, what was my great difficulty, what was the thing I doing the most, or I want to be, I'm grateful for this.
At the top, you see the different planets. Our classes are named after planets. So this was grade 1, Jupiter and Saturn at the time. คือที่โรงเรียนเนี่ยแต่ละห้องเนี่ยจะตั้งชื่อตามชื่อของดาวนะคะดาวเคราะห์นะคะเช่นว่าเป็นห้องดาวพฤหัสหรือว่าดาวศุกร์นะคะแล้วก็ในภาพที่ท่านเห็นเนี่ยหัวข้อเช่นว่าฉันคิดว่าฉันทำอะไรได้ดีอะไรที่คิดว่ายังต้องปรับปรุงฉันภาคภูมิใจในหัวข้ออะไรมากที่สุดเด็กๆก็จะเป็นคนมาเขียนฟีดแบ็กเป็นแบบ self evaluation ของตัวเองในโปรแกรมจนกลายเป็น e-portfolio ค่ะI just want to add one more thing. The teachers also reviewed these portfolios, these e-learning portfolios, and they also wrote a report at the last page for the parents to read and the children to read. ก็คือว่าหลังจากที่เด็กๆประเมินตัวเองเนี่ยครูก็จะมาอ่านอันนี้แล้วก็เขียนเป็น final report ที่หน้าสุดท้ายอีกทีหนึ่งเพื่อให้ผู้ปกครองได้อ่าน Here is an example from our competency report in the different subjects. And there you can see the points. Now it's all in German, but we wanted to show you one example. How the rating is. So from never to almost always, going left to right. And then the different competencies, what they can do, and then the grade at the bottom. So grade 1 doesn't have grades, but grade 2, 3, and 4, they have grades. In German, in math, in English, and in science. All the other subjects, as sports or arts, music, we find hard to grade because everyone is an individual. So we left the grades away, right? The grades away, but we write an individual sentence. Yes. Okay. Wonderful. If I may just translate. อันนี้เป็นตัวอย่างของ competency report นะคะแต่ละบล็อกคือแต่ละวิชานะคะใต้ชื่อวิชาเช่นอันแรกบล็อกแรกคือวิชาภาษาเยอรมัน competency เช่นสามารถอ่านข้อความได้อย่างคล่องอันที่สองแบบอ่านแล้วเข้าใจความหมายแล้วก็สามารถทานซ้ำได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วด้านขวาตรงคอลัมน์ก็คือว่าทำได้ดีตลอดทำได้ดีบ่อยหรือว่าทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วป.1 จะไม่ได้ให้เกรดนะคะจะเริ่มให้ตอนป.2 ขึ้นไปแล้วก็จะให้เวลาให้เกรดจะให้แค่วิชาหลักนะคะคือวิชาภาษาเยอรมันเลขอังกฤษแล้วก็วิทยาศาสตร์ส่วนวิชาอื่นไม่ให้เกรดแต่จะมีเขียนเป็นข้อความให้นะคะ Then here you see a forms summary with the quality development and evaluation with everybody, with the parents, the children, and the colleagues. We ask them every 6 weeks, how is the e-learning for you? What can we improve? How can we support you? And then we also had the surveys for the parents. What do you need? What are you missing? How are the technical devices working at home? Does everybody have headsets? Does everybody have the proper equipment? How can we support you as a school? Yes. So our goal was to strive for continuous improvement all the time, that no one feels left alone.ค่ะก็อันนี้เป็นการทำเซอร์เวย์ทุก6 สัปดาห์ทำกับทั้งนักเรียนพ่อแม่แล้วก็เพื่อนครูนะคะว่าการเรียนรู้แบบ e-learning เป็นยังไงบ้างอุปกรณ์พอไหมพร้อมไหมเพื่อเราจะได้พัฒนาต่อเนื่องตลอดเวลาค่ะ Preparing teachers for the future. We said before it was our attitude. We had regular trainings to maintain these standards with the group and exchanging these digital tools. We have a digital break every weekend. I explained it yesterday to Kim. We have our break in the afternoon, and now we are all. Everybody's at school. We do it. We are eating together, and after for 20 minutes, one of the colleagues explains a new digital tool to us. In the COVID time, we did it in a digital way, and we have also access to a digital training platforms all year round.
and everybody can see one of these tutorials, these videos of this platform, and then explain the other. It's helpful, you can use it. It was not interesting, but everybody has this same knowledge. Yes. At the end. And we did tutorials how to do what. For example, teachers did it for other teachers, how to create in QR code, how to do a podcast with children, how to use a book creator. Great ก็มีคำถามมาก่อนสัมมนาว่าจะเตรียมพร้อมให้ครูพร้อมยังไงในการสอนแบบออนไลน์นะคะที่กาลิเลโอก็แบบอบรมครูตลอดเวลาอบรมกันเองแล้วก็ความจริงเวลาพักเช้าหรือว่าเวลาพักทานข้าวเที่ยงถึงแม้ว่าครูทุกคนอยู่ที่บ้านน่ะเขาจะนั่งทานข้าวพร้อมกันเพราะว่าครูจะมีครูเวียนมาสอนเทคนิคการใช้เครื่องมือออนไลน์ใหม่ๆระหว่างเพื่อนคนอื่นกินข้าวเสมอนะคะแล้วก็จะมีครูคอยทำทิวทอเรียลเพื่อแบ่งปันกันไม่ว่าจะทำ QR code ยังไงจะใช้โปรแกรม Book Creator ยังไงเพื่อให้คนที่รู้สึกไม่มั่นใจก็สามารถเข้ากลับมาดูได้ตลอด Okay. Yeah, I think we said a lot of these things. Perhaps we didn't mention that we have a very simple and clear infrastructure here, that everybody is the same device, where the iPads for all the teachers. And we are working together with this MS Teams office, and we have inside our building someone who is responsible for all the technical support and questions. ค่ะก็เขาก็คิดว่าต้องทำให้เรียบง่ายที่สุดนะคะทุกคนก็ใช้อุปกรณ์แบบเดียวกันโปรแกรมเดียวกันแล้วก็มีคล้ายๆกับส่วนกลางที่จะคอยช่วยอัปเดตซอฟต์แวร์หรือว่าคอยซ่อมถ้าเกิดใครมีปัญหาเพื่อที่ว่าครูไม่ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับทางด้านเทคนิคอลOkay. Here you see a Padlet with all the possibilities to do trainings, and we share it with all the colleagues, and so everybody can has the overview. We have different topics, different subjects, and then everybody put in what they learned or what they thought was good. อันนี้จะเป็นหน้าจอที่รวบรวมหลักสูตรการอบรมครูออนไลน์ที่ครูทุกคนสามารถเข้ามาเลือกที่จะพัฒนาได้แล้วก็สามารถมาเขียนแชร์ว่าทำแล้วรู้สึกยังไงได้เรียนรู้อะไร Okay. And the communication with parents is for us was always very important. We had always weekly newsletter. What was thought in the week. We had also during COVID digital consultation hours and regular performance feedback dialogues with students and parents twice a year. And we mentioned before these form surveys about our school processes in quality. It was important to have the communication, that everybody was on the same stand, that everybody knew what was being taught and done in school during the digital hours, that nobody felt left alone. Yes. As well. เรื่องการสื่อสารกับผู้ปกครองสำคัญมากนะคะที่โรงเรียนก็จะทำเป็นจดหมายข่าวทุกสัปดาห์เพื่อให้พ่อแม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในการเรียนการสอนบ้างนะคะแล้วก็มี Digital Consultant Hours ที่พ่อแม่สามารถโทรมาถามได้ตลอดเวลาถึงวิธีการใช้เครื่องมือวิธีการใช้ซอฟต์แวร์นะคะแล้วก็มีการให้ฟีดแบ็กประชุมกับผู้ปกครองถึงผลการเรียนของนักเรียนนะคะทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบกลุ่มแล้วก็มีเซอร์เวย์เกี่ยวกับให้พ่อแม่ช่วยสะท้อนถึงปัญหาที่เจอเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการจัดการค่ะ Yeah. So we also supported the parents and told them how they can be supportive for their children. We had technical help and tutorials for the parents. We opened a technical hotline.
We had lending devices for all the parents that didn't have the iPads at home. We also had headsets, I believe, that we lent to the kids that needed it. We had a virtual classroom, tips for parents and tricks that they can look at themselves. We had Teams consultation meetings. And whenever the parents wrote, we did our extreme best to answer as fast as possible, that they weren't left alone with anything. โอเคค่ะก็พ่อแม่สามารถเข้ามาสอบถามได้ตลอดบ้านไหนไม่มีอุปกรณ์โรงเรียนจะมีให้ยืมนะคะหรือบ้านไหนมีมากเกินจำเป็นเขาก็จะมาให้โรงเรียนยืมเป็นส่วนกลางเพื่อให้พ่อแม่คนอื่นได้ยืมได้แล้วก็สามารถติดต่อถามได้ตลอดเลยค่ะ After COVID, what's next? We have this online channels we want to use with the children also in now and in the future for individualization and for collaborative projects. Here in Germany is a 3-day projects will continue to expand. It means that in the secondary schools, they have 1 day free to not to go to school. In some schools, not in every school, but it's an idea to continue with the also positive things of the COVID situation, to let them study at home in groups or to do projects as my daughter did. And we will see if the future will be in this way that 1 or 2 days younger learners of secondary schools will be at home and study there, to have this self-study time. And yes, what for us is important that we have always to look at the changes of our society and to be very curious ourselves, to see that there will be new forms of feedback, that the shared working spaces are very important. And for us as school, we want to have also an adaptive learning system, that there are tests and then we see what the pupil needs, and to have also material for the problems of this specific child. Mm-hmm. มีคำถามมาล่วงหน้าว่าแล้วคุณเพทราคิดยังไงว่าหลังโควิดการเรียนรู้จะมีภาพที่ต่างไปจากเดิมอย่างไรนะคะคุณเพทราก็เล่าว่าน่าจะเป็นแนวไฮบริดคือผสมผสานแล้วก็ช่องทางออนไลน์ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่เราจะสามารถช่วยเด็กเป็นรายบุคคลหรือว่าเป็นช่องทางให้เด็กๆสามารถทำงานเชิงกลุ่มได้โดยที่ไม่ต้องมีต่อหน้านะคะแล้วตอนนี้มันมีเทรนด์ใหม่ในเยอรมันเรียกว่า free day projects ก็คือว่าในหลายโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนมัธยมเนี่ยวันศุกร์เขาจะไม่ต้องมาโรงเรียนแล้วจะเป็นวันที่ให้ทำโครงงานแล้วก็เป็นโครงงานที่สามารถทำผ่านออนไลน์ได้เหมือนกับที่ลูกสาวเขาทำวิดีโอซึ่งเดี๋ยวพวกเราจะส่งลิงก์ไปให้ทุกท่านดูที่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะก็อันนี้น่าจะมาแล้วก็อยู่ต่อแน่นอนนะคะอีกอันนึงก็คิดว่าน่าจะมีช่วงเวลาให้เด็กๆทำเรียนรู้ด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะคงได้มีการใช้แพลตฟอร์มในการที่จะเรียนรู้เป็นแบบร่วมกันมากขึ้นเหมือนเป็นแบบ co-working space แต่เป็นออนไลน์อย่างนี้นะคะแล้วสิ่งที่คุณเพทราเล็งเห็นแล้วก็โรงเรียนก็กำลังเตรียมที่จะใช้ก็คือใช้ออนไลน์ tools ในการให้ feedback หรือว่าในการสะท้อนการเรียนรู้กับเด็กๆนะคะแล้วก็อาจจะต้องหาระบบบริหารจัดการแบบแนว adaptive มากขึ้นมาใช้ค่ะ Okay, you're back. Yes. ต้องขอโทษทุกคนด้วยค่ะ Sorry about that, everybody. Nochmal freischieben erst. You don't see the screen. Not at the moment. Okay. Alles okay? Ich kann sprechen. We can see now. Wonderful. So, 1 minute.
This I is think also a learning. the last of- part that you got cut off was Yeah. the fact that you're looking for also an adaptive learning system. Yes. Okay. Okay. Yes. Nice. We had. And how has management been affected? Digital leadership is for me important, that also the relationship between the teachers must be encouraged. For this, it was this main focus of attitude. We did yoga sessions together. Mona organized a stay-at-home event with Stay at home poster for all the parents. And then for me, it's also changed. We have to be connected more than before with our colleagues because To avoid misunderstandings as well. Yes, Yeah. because nobody of us had a situation like this. Everything was new, and we had to do a lot of things that was not in a normal school manager's task before. Crisis and change management are now essential skills of us. We have to deal with positive tests, with things with hygiene standards, and yes, and for this reason, it's also necessary to have. We need a great compassion for ourselves and yes. for the others. Yes. ก็คุณเพทราแชร์ว่าในมุมมองบริหารจัดการมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะคือสำหรับเขาบอกมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่การที่จะทำให้ทีมรู้สึกว่าคล้ายๆว่าตัวเองสำคัญได้ยินทุกคนได้ยินเสียงเขาอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำให้ครูรู้สึกว่ายังสนิทกันอยู่ถึงแม้ว่าไม่ได้เจอหน้ากันเช่นแบบมีเล่นทำโยคะพร้อมกันทางออนไลน์นะคะแบบมีหลายกิจกรรมสำหรับเพื่อนครูแล้วก็คล้ายๆกับว่าไม่มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อะค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องคอยที่จะฟังแล้วก็รีบปรับตัวอย่างตอนนี้เด็กๆเริ่มกลับมาที่โรงเรียนแล้วเนี่ยก็ต้องเทสแบบใน1 อาทิตย์ก็ต้องเทส3 วันต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำ antigen test ก็เป็นอะไรที่ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันสุดท้ายสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทำให้ตัวเองนะคะผู้บริหารแล้วก็เพื่อนครูคล้ายๆกับรักแล้วก็เข้าใจตัวเองมีเมตตาต่อตัวเองให้มากเพื่อจะได้มีกำลังใจค่ะ Now we are at the end and we wait for your questions. Wonderful. So join also Instagram or LinkedIn to connect with us. Okay, cool. So Petra, if you could, go back to Zoom so we can see you, that would be great. ค่ะก็อันนี้เป็นที่หมดของ input แล้วก็อยากให้ทุกท่านถามคำถามนะคะแล้วเขาก็เชิญชวนว่าช่วย join Instagram แล้วก็ LinkedIn ของโรงเรียน Galileo ด้วยจะได้ดูว่าโรงเรียนเขาทำอะไรนะคะก็ I think like the first questions that we had is that how do you deal with children with ADHD or children with attention deficit when they have to do online learning? It was not It was not so difficult because I think for these children it's easier to learn sometimes in the context at home, but because they could organize themselves, they could also study in a different moment. They had to attend the virtual classroom, but they could also plan when they want to do their exercises on their own due to the How long is the virtual classroom per day? Was it in the morning, every day agreeing? In the morning, but it was not necessary. There was only one time with the entire class together. Like and an then hour? They had their self-study times or in groups or with a partner. How long do they meet, Petra? Half an hour together. Okay. In the morning, there was always a good morning video of the teacher with all the tasks. He explained all the tasks for the day.
basically that was what the teachers have on the board in the morning saying this is the agenda for today. That's the digital video that they made. And then Right. everybody could see, okay, they can plan how they want to do what. And if they want to come into the virtual classroom, they were allowed to. They didn't have to though. Or they did. Yes, they did, but of course there were also one or two children outside this virtual classroom. But I think it for children with these problems, it was quite easier than before in the classroom. คุณเพทราบอกว่าความจริงที่เด็กสมาธิสั้นเนี่ยความจริงเรียนที่บ้านเนี่ยเวิร์กกว่าที่โรงเรียนแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกับที่เมืองไทยโดยสิ้นเชิงนะคะคือที่โรงเรียนกาลิเลโอเนี่ยเด็กต้องเข้ามาเจอครูแค่วันละ30 นาทีเท่านั้นนะคะนอกนั้นคือเด็กคือเรียนตาม agenda ที่เขากำหนดแต่ละวันด้วยตนเองหรือกับพ่อแม่แล้วถ้าใครมีคำถามค่อยโทรมาหาครูระหว่างวันแต่ว่าที่ต้องมานั่งรวมกันในห้องผ่านออนไลน์มันคือแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทุกเช้าตื่นมาพอเจอเนี่ยทุกคนจะได้เจอวิดีโอสั้นๆจากครูเพื่อแบบสวัสดีตอนเช้าค่ะเด็กๆวันนี้เราจะต้องทำปึ๊บนะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับเด็กที่สมาธิสั้นความจริงเรียนที่บ้านแล้วก็ออกแบบได้ว่าอยากเรียนที่ห้องไหนหรือตอนไหนมันจะค่อนข้างง่ายกว่าค่ะJust to manage the time, we have a few questions in the chat box. Petra, how long do you have with us? Because I know the we chat got box will look 1 second. How long do you still have? I will give you the question. Yes, but we have 15 minutes. If we can also do 10 minutes more. Okay, right. ต้องถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคิมบริหารเรื่องเวลานะคะก็เดี๋ยวคุณเพทราบอกว่ายังได้อีกประมาณ15 นาทีเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนสามารถยังอยู่ได้ก็ขอเชิญอยู่นะคะ We have a question actually in German. Guten Tag. Is the free day project only in secondary school? Is it possible to extend to primary education once a week in the future? And what's your idea? How do you do this? Yes, we have a kind of free day. We had it also before COVID. We have a project day every week with a project that is sometimes also for 2 or 3 weeks, and they work. Now we call them future skill days. Are the project days determined by the children or by the teachers? And this is I think the big difference. Now we had the program is made from the teachers, but we want to have in the future also the possibility that children can influence these topics. ความจริงถึงแม้ว่าเทรนด์ Friday ที่พูดเนี่ยเป็นมีโรงเรียนมัธยมชอบทำแต่ความจริงที่โรงเรียนกาลิเลโอเนี่ยมีวันโครงงานอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วก็ทุกสัปดาห์จะมี1วันที่เป็น Project Day แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Future Skill Day คือวันของทักษะของโลกอนาคตแล้วตอนนี้ก็คือครูเป็นคนคล้ายๆกับตั้งโครงของโครงงานนะคะแล้วเด็กก็คือทำแต่ว่าในอนาคตเขาก็จะทำให้แบบเด็กสามารถเป็นคนคิดหัวข้อโครงงานได้ค่ะ Another question is regarding the antigen conducting the antigen test. Like, how do you do that, and how do kids feel about getting tested at school? At school or during the COVID time? Now that they're back, now in Germany, kids can come back to school, right? Yes, now. Now. It's normal now. Yes. It belongs to school. Yeah, it's a normal daily test that they have to do. It's wearing masks and doing testing when they come. We have 3 days a week testing, and it's turned to a normal situation here. It's nothing new anymore for the kids. At the and beginning, you do it in the classroom or in front of the building? No, in the classroom they have the possibility to test at home. Then they bring a sheet with them, and they show that they've tested at home. And people that test at home also get tests from us distributed once a week. And the people that decide to test at school, they come into the building. We have a testing time. I think between 8 and 8:15, everyone's tested, and then the normal day starts.
อือฮึก็ความจริงเรื่องการที่เด็กๆต้องตรวจโควิดก่อนที่จะเรียนตอนนี้คือเหมือนกับเป็นเรื่องปกติของชีวิตไปแล้วนะคะคือโรงเรียนจะแจกเทสให้เด็กๆแล้วก็เด็กสามารถเลือกได้ว่าจะเทสที่บ้านแล้วก็เอาผลมาตอนเช้าหรือว่าถ้าคนไหนที่พ่อแม่ไม่สะดวกเทสให้ก็มาเทสที่โรงเรียนได้ก็จะเทสตอน8 โมงถึง8 โมง 15ที่ห้องเรียนของตัวเองค่ะAnother question is how do you handle slow learners during online classes in the pandemic? We tried to be in contact with the parents when we noticed that they're too slow, and then we had one of our teachers deal only with this children. They have individual lessons from one of our teachers, and she did special lessons for them because it's not for us, it's not important the quantity of work. When somebody is not able to do it because he's distracted or not as fast as the others, it's not a problem. Important is that he has the competence to go into another step, to work also in math a bit less than the others is not so important if he is able to do his math work. โอเคก็สำหรับนักเรียนที่เรียนช้านะคะคือสำหรับเขาคิดว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาแต่แน่นอนถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนที่เขาเรียนแล้วไม่เข้าใจครูก็จะแบบคล้ายๆกับช่วยสอนตัวต่อตัวให้นะคะก็จะนัดหมายกันแต่สำหรับเขาคือเด็กคือปริมาณการเรียนนี่ไม่ค่อยสำคัญเพียงแต่ขอให้สามารถไปขั้นต่อไปได้นะคะโอเคwe have another question. The test that you do at school, this is the COVID test, the rapid test that you do. Is that the saliva type or is that the thing that you have to go to the nose? Yeah, in the nose. แบบจมูก Okay. แบบจมูกค่ะ And another question regarding kindergarten. Since you also have a kindergarten, do kindergarten children also learn online? Yes, they had our, and also here it was to maintain the relationship. It was not to study something or to do something, but to be together. To be together as a group. And the educators, they read books. They tell stories. They sing. They do movement activities. It was they had a certain program set up daily for the children. Yes. Right, and similarly, they meet in a virtual class for half an hour, and then they do by themselves. ค่ะก็สำหรับเด็กอนุบาลก็เหมือนพี่ประถมเลยนะคะเพราะว่าสำคัญที่ครูกับเด็กยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็เด็กมีอะไรทำเหมือนพี่ประถมตรงที่ว่าเข้ามาเจอครูในห้องออนไลน์แค่30 นาทีต่อวันหลังจากนั้นทั้งวันคือเรียนตามที่ครูกำหนดกิจกรรมไว้ให้นะคะ Another question is that now that the kids are back to school on site, do you still plan to proceed with the online tactics in the classroom? Yes, we want to proceed for individual learning when we see that somebody is not able to do a task. They have special tasks in their own channel. Then we plan also some group works in the online channel. And I think also for us as teachers, when we have courses, trainings all together, we ask parents in the future that we can do a training together, and in this special day the children have an e-learning at home. We ask them, not everybody will be able, and we will have a certain Notbetreuung, emergency care for these children, but in this way a lot of teachers can participate at the online at the
teacher training here at Galileo. ค่ะก็ถึงแม้ว่าเด็กๆมาเรียนออนไซต์แล้วนะคะแต่ว่าเทคนิคเรื่องออนไลน์ความจริงยังใช้อยู่เช่นแจ้งว่าจะให้เรียนสัปดาห์นี้จะมีอะไรหรือว่าในแต่ละวันมีอะไรอันนี้ยังแจ้งด้วยโปรแกรมเดิมยังมีการ assign ให้ทำงานกลุ่มแบบออนไลน์อยู่นะคะแล้วก็แนวคิดคือสมมุติถ้าเกิดโรงเรียนจะจัดอบรมครูทั้งโรงเรียนอย่างเงี้ยคือครูไม่สามารถสอนได้ก็จะให้เด็กเรียนออนไลน์ตามที่เคยทำแบบณตอนนี้ก็อันนี้คือสิ่งที่คิดว่าจะทำแล้วก็บางครั้งแบบสำหรับเด็กที่มีผู้ปกครองที่ทำงานด่านหน้าก็ยังจะทำกิจกรรมคล้ายๆแบบเดิมแบบที่เคยทำในตอนนี้ด้วยนะคะ Okay how do you deal when kids don't hand in their assignments when they learn online We called them by a video call and we tried to understand why. And how we can support them more. Yes, we always try to do immediately a video call to understand what's the problem. If they have concerns or how we can support them. So and when there were big problems, we asked the parents to send us the kids in the emergency. Like we have children that aren't so strong in the German language, so if their native tongue is a different language at home, then they would have a deficiency, and then we say bring them to school so they're in their normal environment that they can continue learning. ก็สำหรับเด็กที่ไม่ได้ส่งงานก็จะทำวิดีโอคอลไปหาเด็กกับผู้ปกครองเพื่อทำความเข้าใจว่ามีปัญหาอะไรไหมนะคะถ้าเกิดที่บ้านไม่สามารถสนับสนุนการเรียนรู้แบบออนไลน์ได้หรือว่าแบบไม่เข้าใจจริงๆก็จะเชิญให้มาเรียนที่โรงเรียนเขาก็จะจัดทีมช่วยสนับสนุนให้นะคะ Video von der Charlotte. Another question is that like how do you help small kids learn to live the life during COVID because it's very stressful for them to live in fear. Yes, for this reason, we had this yoga sessions or the movement, the sports things. Then we had always, the attitude was to carry them through this COVID time stress-free without any pressure. We did for this we had philosophy yes philosophy for kids. Then also in their ebooks there was what was difficult for me, who can help me in the future, and now I think to be reflective and to be also positive, to see the virus as a challenge, but not a thing that is too depressive. Not as a threat. Yes. Yeah. Wonderful ก็สำหรับคำถามที่ว่าทำยังไงเด็กๆสามารถใช้ชีวิตในช่วงนี้ซึ่งเครียดมากได้นะคะคือแนวทางที่คุณเพทราให้กับทีมครูก็คือทำยังไงที่จะช่วยให้เด็กๆก้าวข้ามผ่านช่วงวิกฤตนี้แบบไม่เครียดนะคะหมายความว่ากิจกรรมที่ต้องแบบคล้ายๆได้ออกกำลังกายหรือว่าเล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยมีทุกวันให้เด็กต้องทำเพราะว่าถ้าเด็กได้เคลื่อนไหวก็จะไม่เครียดหรือว่ามีการเรียนการสอนในหัวข้อที่เป็นแนวปรัชญาเพื่อให้แบบตั้งคำถามกับตัวเองแล้วก็มองเรื่องไวรัสโควิดว่าไม่ใช่ว่ามันเป็นความท้าทายแต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะแบบทำให้เราเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ We actually do have I forgot one thing. It was one of our standard was to laugh, to have humor with the kids. They did a collection of was heißt Witze? Of jokes. The things to laugh and to have a positive attitude. Right แล้วความจริงคุณเพทราก็ให้เป็นคล้ายๆกับเป้ากับครูด้วยว่า
ต้องทำให้เด็กหัวเราะเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็แบบคล้ายๆกับช่วยกันรวมโจ๊กที่มีเพื่อแบบจะได้เอาไปปล่อยโจ๊กกับเด็กๆอย่างนี้ด้วยนะคะ Okay, so we do have quite a few questions, but time is up, unfortunately. Yes. So I will try to collate them and either ask you later Yes. or yes, Yes. and then we can also email the findings of today's Yes. discussion to our guests นะคะ Yes. ค่ะก็ Okay. สำหรับวันนี้เนี่ยคุณเพทรากับคุณโมนาต้องไปแล้วสำหรับคำถามที่ยังไม่ตอบเนี่ยเดี๋ยวทางคิมกระแตแล้วก็ทีมงานเราจะลิสต์ออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปถามต่อแล้วเดี๋ยวเขียนสรุปไปให้ทางอีเมลที่ทุกคนให้นะคะ so ก่อนเดี๋ยวเราจะบายบายคุณเพทราแต่ถ้าทุกท่านยังพอมีเวลาคิมจะขอเวลาอีก5 นาทีเพื่อ wrap แล้วก็อยากที่จะเล่าว่า Nami Books เรามีทำอะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงทุกท่านถึงจะได้ PowerPoint so we're going to say goodbye to Petra and Mona now and if you can spare 5 minutes then I would like to say a few words before we go so thank you Petra and Mona Yes. for You're sharing with welcome. us Thank you. Bye. and come to visit us in Thailand anytime and visit our schools yes Yes. bye Bye. Bye. cheers ค่ะ Cheers. ก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคิมขออนุญาตต่ออีกไม่เกิน5 นาทีนะคะอยากที่จะเล่านิดนึงเพราะบางคำถามเนี่ยมันจะสะท้อนคือที่เมืองไทยบางโรงเรียนที่เพื่อนๆโทรมาเล่าให้คิมฟังเนี่ยเรายังจัดตารางสอนเหมือนเดิมคือเด็กยังต้องอยู่กับเราคือทุกวิชาตั้งแต่แบบ8 โมงถึง3 โมงอันนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นที่ประเทศเยอรมนีค่ะที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยคือจะมีออนไลน์แค่ช่วงสั้นๆแล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆกับแผนว่าวันนี้ต้องเรียนอะไรบ้างแล้วก็ค่อยไปทำในของตัวเองนะคะทีนี้เนี่ยบางท่านเข้ามาเจอกันแต่ยังไม่รู้ว่าแล้วนันมีบุ๊กส์ความจริงทำอะไรบ้างคิมก็เลยอยากที่จะเล่าให้เราฟังนะคะ I think we have both Thai and English speaking friends with us so I'm going to speak in English our slides are in Thai so I think it would be useful for everybody so Nanmi Books we're not just a publisher but we are a learning service providers with the goal of nurturing active and responsible citizens. And with that, we work with schools and parents in how to achieve that. And when we talk about when we can work with schools, we go into practical level. For example, in early childhood or in Anuban, we have a few innovations. We believe in reading and stories, so we publish a lot of books for young people. And we believe in play-based and sensory integration learning, so we have a lot of education toys. As well as something we call Kiddie Intelligence Center. So this is that. And we also have training programs. We also have innovation for science and maths. So we work with a Japanese company to offer a science experiment curriculum. We also work with an English company to offer MathWiz, which is an online math adaptive learning. And this works very well during online learning. We also have mathematical toys and camps and also teacher training in STEM. In terms of language, we have the idea อันนี้พูดภาษาไทยแล้วกันคือเรามีความคิดในเรื่องของการเรียนภาษาเรียนผ่านวรรณกรรมอันนี้เป็นแนวคิดคล้ายๆกับหลักสูตร IB นะคะก็คือว่าแทนที่จะเรียนภาษาเป็นแบบจะด้วยแบบเรียนปกติแต่ว่าเรียนผ่านวรรณกรรมผ่านการวิจารณ์นะคะ and we also have a know-how how to teach Chinese to foreign learners มีแบบเรียนภาษาจีน and with that we have a lot of tools to help teachers implement active learnings and we also have the idea how to teach agriculture in a project-based manners
as well as the core, how to promote reading culture in schools. So we have the idea of not using just textbooks, but also use reference books to teach different subjects. We have know-how to how to make the libraries more fun and colorful. And we do organize camps. We do science camp, math camps, Chinese camp, reading camps, and we have our own hotel and learning center where the camps can take place. And now we are launching new program for children with ADHD. I'll say this in Thai. ตอนนี้เรากำลังขยายงานเกี่ยวกับจะช่วยให้เด็กพิเศษเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นได้อย่างไรก็ทำงานร่วมกับสำนักพิมพ์ในหลายๆประเทศนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยหนังสือกับสื่อการเรียนรู้ของเราบางส่วนก็ได้รับคัดเลือกไปอยู่ในแคตตาล็อกที่เด็กๆจะต้องใช้ได้ voucher 2,000 บาทเนี่ยก็สามารถใช้สื่อของงาน Books ได้ด้วยนะคะทีนี้ lastly important ก็คือคนที่ต้องการได้ PowerPoint นะคะแล้วก็คนที่ยินดีที่จะให้ไอเดียในการปรับปรุงงานเนี่ยสามารถสแกน QR code นี้นะคะแล้วก็กรอกเบอร์อีเมลแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ส่ง PowerPoint ไปให้นะคะ For those who request PowerPoints from today's event and who would be kind enough to give us feedback on how we can improve, please scan this QR code. I think my colleague will also send this picture through the message function of Zoom so that you can input your email address and then we will send you the PowerPoints as well as the links of the videos that Petra mentioned to you later. Okay. I will go back. Stop sharing. ค่ะก็ก่อนที่เราจะจบไปมีใครมีคำถามอะไรไหมคะถ้าไม่มีวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วถ้าเกิดคิมได้เจอเพื่อนจากที่ไหนอยากที่จะแชร์อีกก็เดี๋ยวจะจัดเพื่อให้ทุกท่านได้ไอเดียจากโรงเรียนอื่นๆด้วยนะคะหวังว่าพวกเราก็จะได้ติดต่อกันต่อในอนาคตขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ